Aluu. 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 Woo! Aniatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naasooq. Aluu. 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 Aamma Louis. Aamma Itzi. Aamma Ziggy. Aluu. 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 Give me five. Hej ikinngutit, ullumikkut juullip naggataavani maani fritidshjemmimi Kangillinnguup Atorfit eqqaaniittumi qajaasanukarpunga, meeqqat isiginnaartitsissaagamik alakkalerpagut. Qanormita piareersassappat aamma sunammita isiginnaartitsisoqatigissavaat. Qaaniaritsi. Ii! Hej meeqqat. Hej. Tassa utaqqerappusi. Taava takusinnaavara issiavissat. Ila. Kikkunuku isiginnaariartussaasut? Uanga. Qanoq? Angajoqqaat taavalu maani. Pissanganaq. Sunaana isiginnaartitsissutigilerissi? Titsikku Nissipaan. Aa, Nissipaan Titsik. Uu, pissanganaq. Nå, uunga ingikkiarlunga. Aluu. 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 Qanoq taava isiginnaartitsinissassinnik sungiusarpisi? Qanormaa illit ateqarpit? Aviana. Aviana, qanga sungiusarlusi aallartippisi? Pujo. Sivisumik sungiusarpisi? Taava tassa Nissipaan, qanormaa? Nissikkut. Nissikkut isiginnaartitsissutigissavasi. Qanoq ippa isiginnaartitsilerluni inutsiaq? Nuannerpoq. Taava pissanganarluni. Illit sunassaassavit? Nuka. Nuka, Nuka susarpa? Arrariasaartarpoq. Arrariasaartarpoq. Qungujoriarluni uanga. Nuannaarunnaartarluni. Nuannaarunnaartarluni. Romeo, illit sunaassaassavit? Kaakagun. Kuka. Kuka, Kuka taava susarami? Nasanik tigunngitsoortarpoq. Tigunngitsoortarpoq. Illimmi sunaassaasarpit? Nivi. Nivi susarpa? Qilattaasarpoq. Qilattaasarpoq. Aa, illimmi qanoq ateqarpit? Nuiana. Nuiana, illit kinaassaaleravit? Kaaka. Kaaka susartoq? Erinarsorneq nuannaraanga. Erinarsorneq nuannarallu. Qanoq? Aamma. Aa. Neerami. Ilissimmi taava sulerissavisi? Isiginnaassaagut. Isiginnaassaasi. Oo, pissanganaq. Tassa piareersarsimava. Taava suna pissangaginerpaavisiuk isiginnaartitsinissassinnut? Nissikkuusaarnissarsi. Aamma erinarsornissassinnut sungiusarnikuuvusi? Ja. Suna erinarsussagassiuk? Imaattoq, qanormaa, Juussilerma aperama taanna. Juussilerma aperama qilanaarput. Ei. Nå, taava Juussilerma, nå, taanna ammartakkamiinnik ilaa taanna. Aa, ila. Nå, erinarsilaassavarput. Aa, en, to, tre, nu. Juussilerma aperama qilanaarput nissi tamarmik. Ei. Igalami ikiterput naneruutit qaammarivissut. Ei. Ikiterput naneruutit qaammarivissut. Ei. Tassa ullumikkut december 21-at ullukinneq. Massakkut isiginnaartitsissaapput. Kisianni ilissi isiginnaartut aatsaat takuarsi juullip naggataani tassa december 26-ani. Taava ullumikkut juullimut qilanaarpugut. December 26 takutissagatsigu fjernsynikkut. Taava ullumikkut ila juullimut qilanaarpugut ullut pingasuinnanngorami. 26-ani. 26-ani takutissagatsigu. Juullereerpat, juullip naggataani. Ataatap nalliuppat. Ataatap nalliuppat, aap. Taava kina nissiaqqamik takoreerpa? Uanga, uanga, uanga. Nå, qanormaa ateqarpit? Daisy. Daisy, illit sumi nissiaqqamik takunikuugavit? Sisimiuni. Suussooq? Poortukkanik ilioraasaq. Poortukkanik ilioraasaq. Nissiaqqat taava qanoq ippa? Oqimaagalugunik juulimi aamma oqariartuulluni. Hej, oqimaagalugunik. Rumi, illit sumi nissiaqqamik takunikuugavit? Imaat nissiaqqat qilammutigisoq aamma poortukkanik ilioraasaq. Qilammutigisoq? Aa, sumi? Sului imaqasu. Oo, usornaq takunikuusoq qilammutigisoq. Taanna takugakku? Imaat unnuttorujussuarmik. Ai, poortukkamik ilisiartortoq. Naa, pissanganaq. Kinamik aamma takunikuusimasoq? Illimmi qanoq ateqarpit? Inutsiaq. Inutsiaq, illit sumi nissiaqqamik takunikuugavit? Uagutsinni. Sulerisoq? Puigorpara. Puigorpiuk? Aa, ilissi nissiaqqamik inoqartoqarpa? Qanoq ittuua? Takoqa? Igalak nuereerpoq. Nuereerpa? Uumma isa. Qanormaa illit ateqarpit? Niviaq. Niviaq, illit sumi takunikuuit nissiaqqamik? Uagutsinni. Unnukkut iterama taava tusaasaqarama isipallakkama taava takuara taava ingerlapallapput. Nissiaqqat takunikuusasi qanoq angitigippat? Tassa. Nå, tassa taamatut angitigisaannapajaarput nissiaqqat. Uanga nissiaqqat uunga killittoq. Angisoorujussuaq inersimasungasoq. Inersimasungasoq uumma nissiaqqat takunikuussaat pissanganaq. Nå, ajunngilaq. Kisianni aamma ammartaganiittoqarpoq ataani matua. Aa, ilissinni? Ja. Aa, Natasiakkunnigooq ammartagaat ataani matoqarpoq nissiaraq. Taava takoreerpiuk? Naa. Taava imaappoq ammartakkat ila ataani matoqarami. Immaqa sinileraangassi taava anillattartoq. Qalipatsittarpunga. Qalipatsittarpit? Ja. Sukkut? Kiina. Kaa nissiaraataa naalanngissimavoq. Malugit ajorpiuk taava qalipatsittarpit? Ja. Kisianni misilinnikuuara imaaliuma taava mamaatsoorlunga sinileqqiinnarpunga. Hej, nissiaraataa ila naalanngissimavoq. Kina aamma nissiaqqamik naalanngitsumik takuarpa? Illit qanormaa ateqarpit? Naja. Naja, illit sumi takunikuuit? Uanga qaliarpaat. Aa, qanoq ittuua? Naalanngitsoq. Naalanngitsoq. Naalanngitsoq qanoq? Ila, puiaq. Puiorpiuk. Ajunngilaq. Naa, ila naalanngissoq. Illimmi qanoq ateqarpit? Isa. Ilse, qanoq? Ila atuarfimmi uffa tunuganiittoqarnani aamma atuaqatikka tamarmik issiasunut tunuk qalipatsissimallunga. Ai, nissiaqqamik. Aa, Miilu. Illimmi suusaalertutit? Kinaasaalerpit? Titsi. Eqqaamik. Noon oqaasissaqarpit? Nissiaqqamik takoreerpat. Qanormaa ateqarpit? Niviaq. Qanoq sumi nissiaqqamik takunikuugavit? Uagutsinni. Nissiaraq. Puiorpara. Laarsiooru, illit kinaasaalerpit? Aa, aka. Aka susartoq? Niaqqunik kamittara. Ai. Illit kinaasaalerpit? Qanormaa ateqarpit? Millikuka. Millikuka, kinaasaalerpit una? Jeg skal være musik. Musik? Jeg skal være musik. Nipilersuutigisaassavit? Nipilersuutigisaalersoq. Nå, tassa ajunngilaq. Isiginnaartitsineq aallartilivippoq. Illit qanoq oqaasissaqarpit? Nissiaraq takunikuuara naalanngitsoq. Naalanngitsoq. Qanoq naalanngitsoq? Eqqaamang. Qanormaa ateqarpit? Aviaq. Aviaq, illit qanoq oqaasissaqarpit? Naapuun qanormaa illuaraqartaani nissiara mikisoq assittoq. Ersittoq. Uumma ilappis. Taava takoreerpiuk illit taanna? Naa. Nuka. Hvorfor det der, taakku, det der lys? Qulliit taava ikumasarput angerlarsimagaangani. Uumma ila takorusun. Milli Kuka qanoq? Aleqagaa nissiara takunikuuara aamma haajeerlugu. Aa, sulerisormit. Aas. Uumma ila pissanganaq nissiaqqanik takunikorpassuit. Nå, marluliaagassi illit immaqa? Pella. Pella qanoq? Uanga sinikkama ippassaq nissiara takugakku nasaava. Taava uumi. Uumiilik. Nå, sumi takuat ilissinni? Takuamiti qanoq, takuaat, takugit. Illit? Ila, uanga sofamiittarami ammartagakka. Taava iteraangama ujartarakkit køleskabimiittarfik ilaat. Ai, nissiaraataaliasoq. Aamma taava sali atereerami taava ammartaangara nakkarsimaanngaarluartoq taava imaattoreertoq. Ilereersoq ila nissiaraat. Avia? Qanoq Pella ammartagaa taanna sukkuaraq. Ammarami una nummer et taava marluk imaattorsimavoq. Aa. Una marluk. Mamakujut. Aa, marluk ilineqarsimasoq mamakujut. Taanna naapuunnukarama. Aa, nissiara bamse uumasartoq unnuk taava qinngasari. Aa, immuk tungujortunngortissimagami. Immuk tungujortunngortillugu, uumma. Aamma Nivi atuaqatit immuk taava qorsunngorsimavoq. Ila, taava nissiaraata ila naalanngissi. Immuk taava qorsuk tungujortoq. Nå, isiginnaartitsiliippusi. Pissanganaq immaqa piareersalerpusi aallartiliuk. Ila. Nå, isiginnaartitsiliippusi immaqa ingikkutta ila. Aluu. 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 Arlaannik tammariartorta. Titi arlaat katappapaporlu tamarta. Naamik. Tassa ullukinneq. Qaananngilaq tanaana. Nuannarilerpullulermat atuinnaq atortugut. Aatsaat kukkunagu inarsisarsi katappapukoorsinnaavara. Kukamuna nasani tigunnittoq. Uanga una pissanganarmat kukkusarama. Aamma laarusugut. Ai, ullumi tassa ullukinnermi meeqqat takutitsineq nuanneraluaannarpoq. Imaallaammi isiginnaalaarpagut meeqqat nissikkuusaartut. Naggasiullu uktakilaarniartigit inersimassulisut. Tusarnaartitsilaalersugut. Meeqqat, bye! Ujalluta.